Clear to te in savain chi bai ve kule. Tun chuma kan thungai thak tur chu viewers te hena changa request ka don zinga pakhat. Jay-Z le Didi te mani loka pong swala an pu chung chang kha ni a. Mizo chung ngai ngai thachak ten omboka chu wangin ka chat thei sin te ka thiam anga in karon soido na ni. Didi atal boy chan tira chang to khan rapper Jay-Z ming hi ari ring chin le a. Didi thil ti te nom tak tak te shat pui tu le thuk taka inrol verin hlal zinga langsar tak pakhat ani a. Mase Didi anga case file mewa pu tu ero anei velem lau boka. Chu wanga la fihlim mai anga langani anti. Mase tu na chuan Jay-Z po abang tabik lova. Mani de ulok khan meche pakhat chuan. Didi ne na inthurwalin ama anpong swal ti naron soyani. Jay-Z le Didi te pong swal tua pu tu mecha hi aming su Jane Doe ani a. Jane Doe hi Didi laka ama a case lau file to tu te zinga pakhat ani anti le ngal. Kumsom pathum leka upa ani line Jay-Z le Didi te chuan anpong swal aron ti a. 2000 MTV VMA After Party thil thleng nge ani thu asoi. Tin chumi chum chuan Didi ina an shwai ho a. Ama ti zoi vek thei tu tur drinks an pe a. Aru ilu highlight tak chuanin adu lo chung Jay-Z le Didi te chuan anpong swal ti na soi ni. Mase Jane Doe in Jay-Z le Didi te apo na hian athu soya in kalve de uhleka. Chu wang tak chuan athu soi te po za rin sakngal yak chi alani big lavanti. Chuti rwalin kumsang nia thil thleng dai to kha ania soidan na chang hi chuan 2000 MTV VMA After Party thil thleng kha atia. Arai vele to angrenga. Chu wangin engkim tipchar taka asoi thei big chu arin om big lavani. Jane Doe chuan pong swal ani zana thil thleng asoi na. After Party a chuan Benji Maiden nen po anin benge ti na soya. Benji Maiden chu After Party a akal ngai ti shat pui tu pakhat ani ang ti na soi. Mase Benji Maiden la in 2000 MTV VMA a akal lau thule. After Party a kal chu soi lau. Khati hun lai khan New York a om lau shim thu a soi vele tlat mayu si a. Tu zo kin nge do soi ta angle. Benji zo kin Jane Doe chu do soi angin aron chwa ti na chu ani ta phot maya. Nge niya Jane Doe hian thudik a soi zo ka nga. Benji hian in humdu ane wangin New York a ka om lau ti in dot a soi zok ni ang. Kumsang nia thil thleng dai to kha ani box si a. New York ka om lau nge ani ti fi ana ane don big lava chu tiang bokin Jane Doe po in Benji nen kumsang ni MTV VMA After Party anin benge ni ti fi ana tur ane don big law boka. Tin Jane Doe chuanin khami chuma thil thlen nu khan apa in a shwai ho thu a soi le a. Masi hei po hi apa chuanin chu tiang thil a thlen lai a shat lau thu a soi vele thunga. Party na changa afanu a shwai ho lai o mangeng ma shat lau thu a soi. Tin Jane Doe soidan kha chuan Didi ina nge pong swal ani thu kha a soi ni a. Mase Khamizan Khan Jay-Z le Didi te Lotus Night Club an party lai thalak mu tur aum le ang loi box si. Mase zan khwa in night club a chuan an om ti chu thalak pakhat lek chuan a fia thei big lo wangin Didi te ina Jane Doe an pong swal nuwa an pahni in night club a chuan an kal vele ta te po ani thei ve thau bokani. Chu wangin thudik le rin tur hi sha thiam ala har ri em a tu te lampang zo khan nge dot soi ti hi sha thiam ala harani. Jane Doe thu soi ka zo nga ronin soi fia anon om tak no la wang hian mitam tak swanin a meichia zok Jane Doe zo khi do soi angin an ngai ta tat maya. Didi case kal tlanga ron in thelar tum ve angin an chwa hialani. Mase Jane Doe ero athu soya atang na hle thunga. Thil thlem te alawin kal de uhleka wang mai khan heng mi te han min pong swal lo ti na ani lo aron ti ve tat mai ni. Thudik a chwa pui nuwa mitam takin lar khel an ron ti tamai te chu aril ru ana in athin rim hle bok. Jane Doe in Jay-Z le Didi ten an pong swal thu a soi na te le a interview na te chu Jay-Z le a attorney Alex Spiro te po in an lo en ve boka. Jay-Z attorney chuanin thil a thak le za thak takani ti in soya. Athu soi kha anoi hle mai ami soite kami biak tia soite thil thlen na mun le hun a soi zong ti kha in kal noi maya a thon thu pho chomdan kha in kal noi maya tin fin fia na tur le thu she tu pakhat tal po chop chwa tur anei lo le ngal ama ngei po in thu she tu pakhat ma anei lo thu apom to bokani kha ti in aron soi ve sia mai ni. Didi attorney po aron chong chhuak ve boka. Lawyer pakhat chuan ama indik lo takin mi som nga chuang victim atwa tu angin aron in chal to a tuna midangin an man soi bel vele boka
midang buai na rem chang la a sum hai lu na na man lo tum tu te top na intran na tur ani hi aron ti ve bokani Jay-Z ba ka hian actor lar Will Smith po Didi a aswal rong bol na hian atel ve ngei an ring china internet user lampang chuanin Will Smith le Didi te hi anin kom nga iviau tin an soya anin kar a chahle tin an soibok chu wangin Will Smith po hi a fi hlim bik an ring lo mase hemi chungchanga hian Will Smith chuanin ngoi a chu du bik lava thu aron nei ve ngal The Observatory North Park a in lan chumin stage a adin lai ngein ama thlir chap tu mi puipung khom tam takte ma chuan Didi chungchanga inrol ve na anei andina wangin internet user tam takte chuanin ama chungchang mim tam tak an siam chwa pha tin soya chuk chungchang te chu pe hel lem lo takin aron soya mi tu pa in chiang traffic foka an chia thiam thei turin Will Smith chu arin soifi a tunang laya jon enge thudik enge do ti po thlar shan har sa khopin internet a thil chi sang sang an thedara mitam takril ru a boy map pha chin Didi boy na chungchanga hian inrol na pakhat ma ka nei lawa kalau boy ve na chan tur pakhat ma om heklo chu wangin mindin hlel achin awanga in mim siam chin zong te po du to ka hun to atiani tin Will Smith chuanin Didi a freak off party a voi khat ma akal ngai lo thu a soiboka Didi chungchang vel boy na nulu ve phet antum chin chu mak atia a hne hle tin a soi ama mi mal nu na ringot po boy na atok ve na sa to a drama a thlenga de orenga hetiang rin thu le do thu thang ti vel mai mai awanga Didi case an nulu antum ve phet chin chu a hne ve ngangani tin Will Smith chuanin Didi baby oil chungchang vel po kha aron sei chhuaka fiam thu in Will Smith chuan baka baby oil ka ngai na lo shim shim aron te zeu bokani mi pui lampon athu soi chu an hlim pui phian Didi le Will Smith te hi an lar chhuat tir chang to in kom chhawan ni a anin she chabiao maya anom dun lai thalak te po mu tura tam biao ma se in she cha hanti khanin chan thatak in zui na sa in betam an ni kher lawa a shan pain anin kom na sem em shan lawa chu wangin Didi freak off party a po som ani lem lawa kalpo akal ve ngai lem lo boka anin mu fu changin thatakin anin bia ani maya Jay-Z le Didi te in kom dun chot ang hi chuan anin kom tam lutuk lem lau ti na ani bere kan sha chawangin tuna hian Didi hi MDC Brooklyn na atang meka jail chunga huna mang meka Christmas po jail chunga huna mang don ani mel kumsa ni sumhi panga me thla hi a trial nei hun tur nia soyani a chumi ma chu jail chunga hian hun amang ri don ani tin Didi hianin be la chwa po adil jing to a voi thum lai adil to a mase a case hi rin aida gen lo serious a chu wangin be la dil na te po hi nol sak zel ani Will Smith chuanin heng hi chu rapper ho drama ni a inrol na chan tur ka nei lawa shat ka nei lo boka anjinga ka tla tam pe lo shim shim boka en ma ka shelo ti na soya alan dan chuan Will Smith hian Didi miten no ma hi an pu na te zo za ya hian alam atang vak big lo ani mela a thlawang ho zonga thu soi chu soi lo fiam thu thona Didi chu aron mangzo kani industry chung mi le sa chu po Didi ne na kum tam tak lawin sheto ami zia tur omang po sheve to tur Will Smith te angla ina hetiang zonga Didi anon soita po hi amakshan lava enga matak chu thil virvel hi chu omnge ni ti aron ti chiangi anti dai zok bokani ola thler tu te ton chum chu khati song khan ni le phot mai se in shat angang te comment section lama lo se ve ula ngai thak shi omlai deuh te omni chuanin khongai take mi lo she thiam sham don ya shokhi a thiep deuh hleka shok thik deuh hlek chunga record ani boka chong ring te po har ve deuh hleka chu wangin ngai thak shi omlai atamang ti ka ring khongai taken khatianga khan mi lo she thiam le sham don ya ole in hun tak senga ka video mi lo thlei saka wangin in zawai chunga lom thu ka soya video ka post le tu te mi lo ngai chan sakle sham don ya